naragsak ng orasyon aming kapagayam kaya't kayo man nga isagutan ti may isang sarindaniw at dahil nga sarindaniw kaya't pinauluwag iti prinsesa Mirasol. Dahil riknak saan ko kaya amalagpidan nga basta lumabas dahil napusaksak alanawa. Palugudan naman asit dotek iti oray basit ng oras wenno apagapaman tayaramidak maysa ang pakistorya. Sika katiday di prinsesa ngayon inararapap iti naunday apanawen nga nainaw iti langsat iti kamura. Nga oray pa'y kadag iti rapdep ko ket karagpin ka nga umagibas ket mabala-bala iti saludsod apay saan ka ang punos iti kapanaw. Babalawan ka gapuan ang kinasutil tilubong mo itilikutan ni Uyeng na palapas sa panawen ket naikulpikan dito'y imahinasyon ko. Ngem apay kadi nga nagparang kamanen akayarigam tay manglimdi mo ket ganda tempay apasantaken marsa akin akinatao. When saan ko ngayon po ang damat dagiti ka nito masapsapulan ka ket ginandat ko pa'y nga rin sa waten tukot taaw analawa ken sinukisok ko babait dagiti ulit apakarupek nga naibinggas ka kadakwada emdak sang kasat saan ko nga kinaya tangalupoy na itinumo anay paswa. Apay nga ta nga itimandalam ket saan nga mabuwal ti lagit. Pagduduak nga sika nga ta tinaytuding nga puris dito'y pagi. Dawat ko nga rukatan na iti oras nga pagpiit tapnon sumangladak iti tepang ket kuy-kuyek dagiti arin sa ed tugot ti kinasamit. Kaano nga ta masikatayin na masarakan sa dino kadi nga sulit ti lubong tingka simangladan dagiti metlaing ang ladawam itinak may matmatangan amang sutil ken mangriribo na talinay akasasaat ito'y kaumban. When Prinsesa Mirasol dawat ko ngayon to nagkita ta ket saan pa'y kuma panaladaw ti amin tapnon mabalintupay kasurayen dagiti parmata nga inggumes na ulpit apanawen ket agdanggay tanto kuma mangyabaday nga isundutin tabalunen jay paraiso dagiti ragragsak na bugasan iti aso kenaring biyamanak Diyos nagtagmina iti pinangdungigyogan na ito'y nanumong sa rindanin ko. And God bless.